Okay, story time. Story time. But umama Cawe yabo. Lo mama Cawe yabo on the front. Bemke yabona ucoko yonke like. Ibungena suspecta next yabo. But ke ngoyaqala ngomjita. Umjita ayithupha ufakela phansi nibalisela ba abena mfowethu isinqa. Mama usezuzamsenza uABC no D no E no F yabo. Menza ibalisa lebe yabo. Consequences of being a single lady. So nazi story time saqala ke. Lamajita athatha mandithathe mandisifakhe zami yabo. Esihlangwini zabo yabo. Enzele ke ngoku istory sibe more proactive. So nazi story time utamjita sihamba icaba kamandi yabo khona singenayo. Yabo kwalapha nje Komani. Ngene Cawe uMandi every Sunday sibuye like nothing yabo. Then Monday to Sunday bese sigela. But khona Sunday 1 saya Kerk. Xa sifike Kerk hayi ke khona kwacabeka siya yabo. Aphuma Kerk ngoqhaqa sibukenetha ke ngenetha lo mina. Hayi ke ngoba qamba yazi ntoni. But ke ngoku bathi bona bebengazulinda imvula because lamvula ibiza ngamake ibiza ngomganeko omninzi. Soqonga thini mabagoduke wangoku netha babenguNoah baphume imvulo isitsho. Imvula ntoni imvulo na? Imvula isitsho yabo. So ake baphuma. So ukuphumeni kwabo obvious xa unetha awuno farm ora uyesoze uyifame ora kunetha ngikhathala ngubani. Khona zamvula zinto encinci but khona izinto kakhulu awunokwazi ufama ora pha uyakwazi uyifama ora kwezinye but not clear. So galela kwala hlobo yabo ithi lebetha amazinga angqolo. Okay hayi moch ngithini message ngoku message from Span but ke ngize hoyama hayi ke babaleka chuba bangcamanga jubani then lo mama uzafika boqhuba imoto la mama yakuba utshintsha igiya yabo utshintsha igiya bise kwana nyetha libreak new sand break ahlise festival yabo athi ayibo kholani yini kanti nifuna zinesayile mfana uphathwa yififa bangena panic and inside angena vucango angena uqala vucango ngena wesibini yabo vacala mama ahlise sand break wasosiklatsha nyetha sarate utshintsha igiya wahamba imoto yabo. Xa ihamba la mama athi cuya ngancokola manje kubone le normal talks oba nazo umuntu omdala uba kunjani isigele yabo esikolweni akumali kuntomanje esikolweni okumali esikolweni sathanda esikolweni ntonto nana papa sono yabo anifunda bona nami ngenzi A no B no C no D no F no E no G yabo. Then ke ngoku hayi ke la mama athi cela ke seke nize kule weekend ezayo yazi nihlambele imoto yabo because ngihlala ndedwa. Unyana makekho ndimali zami zepension asikaphumi pension lo muntu yabo but imali zakhe zepension asikaphumi. So akwazi kuhamba moto apparently omakhelwane bakhe andazi bathini ngacela ngabona but so message asespan but cela abantu abalapha kufitshane abasecabeni bese linye ikasi bekunye ikasi but ke nabo bengenocinga into enkulu like mama Cawe le stuff. Okay sathi qinga next week umuntu omdala but sizoqina next week hayi ke Cosmoko sagqitha insuku saqinqeleka Monday yesigela Tuesday yesigela Wednesday yesigela Thursday yesigela Friday yesigela Saturday bashaya weekend every Saturday ibande sometimes Saturday benza into zabo hayi abakhona lenye yesibini athi hayi nake sohambela la mama imoto yabo konke ixesha kuse-early ke sohambela umagrisa imoto mhlawumbe uzasipha ntoni imali yantoni yewash ezimbini okanye ezintathu babanxaniwe apparently umgqibelo yabo hayi ke bamatsha ekumatsheni kwabo kwimpilo zisizo kanjani shit ekuhambeni kwabo enza part 2 bashiya abafana.